A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mataan-mataan a poon tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na di dn dowa-dowa, di dn somala, na pagtod tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tartib oto, odi na taritib oto o Allah subhanahu wa ta'ala, a poon tano sii rkaniyan, na pagndod tano bo sii rkaniyan. Na da dn a kapakagaga angkaya doniya. Malagid so manga manosiya, manga jinn, a ba iran oto kaalangi angkoto a tartib o Allah subhanahu wa ta'ala, a makapopoon tano sii rkaniyan na katalingoma so masa a pagndod tano sa tangan iyan. Aya bo a adn a tartib iyan na angkoto a kapakapopoon tano ron. Ka kagiya mbidabida a kapoon tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a miyaona sangkaya doniya a na makatotondog on, na giyoto dn i kiyapakatondog-tondog iyan. Miyaona so ama a dato, miyakatanondog on so ama, odi na ina, na go ron bo makatanondog so wata. Ogaid na giyangkoto a kakowa rktano o Allah subhanahu wa ta'ala na da tartib iyan. Khapakay a maona a kowaan o Allah, pakandod iyan sa ginawa niyan na so wata. Na mibabagak so ama ago so ina, datar a giyangkaya mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala, pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, aya dn a bolawan a lopa i kambebetadan iyan. Ka kagiya aya katitotito niyan na da pn a mala a miyandosa niyan. Ka aya kapkharaot a kirbalig o manga dato na adn a 10 ragon a idad iyan, 12. Na a betad na kagiya kiyabaligi ron na 10 ragon a idad iyan. Na aya bo a miyandosa niyan na pat-pat ragon. Alhamdulillah, ka aya katitotito niyan, giyangkaya mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala, a si Isa. Wata anda giyangkoto a president sa Baratiliwo. Giyoto. Na siyang sa kano kiyasipatan na somiyon tano sii na di tano katawan i siyongowan tano. Pamana isa ini a mikorang ko kapagingd a song ko kalilimod na di niyan katawan i siyongowan iyan. Aya pd a sipat a di panolon angkaya manga tablig na ilmu dhikr. Giyangkoto a ilmu dhikr na kapaganad ago kadtadm ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya mipapaliyogat ko isa ka muhalla, opama na isa ka masjid, isa ka jama, na sii pakapepasoda sa giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Lita'arafu." Kekdega kano. Kagiya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu." Manga manosiya, na inadn akn skano a poon kano ko Adam ago so Hawa. Na oriyan o kiyaadna ko rkano a poon kano ko Adam ago sii ko Hawa, na piyakatatadinisa akn skano sa isa ka bangnsa. isa ka nasyon. Ka mbida so nasyon a Mranaw ago so nasyon a Apon. Makapdatar tano ba dn sa paras. Ogaid na di tano makapsisinabota. Adn a itatambd rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a langon dn a mbawataan o Adam ago so Hawa na ndatadatar sa paras o ba dn pagilaya, odi na ba dn itolad. Antonaa oto angkoto a inadn o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya lawas tano na dila. Pkilepotn ka ko taga Ranaw a dila iyan. Na pkilepotn ka ko Maguindanao so dila iyan na ndatar dn sa paras. Kaoto. Na kowa ka sa Malong. Na tharoa ngka ko Mranaw a, antonaa i kaptharoa ngka sa giyangkaya Malong ko kasolot ako ron? Tig iyan a pamalong ka. Na tharoa ngka ko Maguindanao, antonaa i kasolot ako? Tig iyan a oles ka. Samanoto na ndatar sa dila, ogaid na mbida a basa niyan ko ptharoon iran. Giyoto so kapakagaga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka mbidabida tano opama a kiyaadna rktano o Allah subhanahu wa ta'ala na ndatadatar tano sa dila, ogaid na mbidabida a kapapakabales iyan. Giyoto so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala a si Isa ka di rasul. Rahasiya na giyangkaya minitpad. Samanoto na kiyasabayan na so pat a panoroganan sa giyangkaya lamba a bayabaw. Samanoto na miyatangkd ko ginawa ko ago giyangkaya grand imam, si Imam Sulaiman Mamayandg, kna ba ini salakaw a giyangkaya mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala, ka rahasiya na giyangkaya minitpad. Apiya pn a pphamakin'g so langon a bangnsa mi sa giyangkaya pd a pngampong a Ranaw, na isa a di ami di mapagindisan a pat a panoroganan sangkaya lamba a bayabaw na sii ko kiyambagibagian ako manga panoroganan sangkai a Ranaw. Aya pakaasal iyan na 15 a pgawidan sa Ranaw. Na aya bo man a kiyapatan on sa panoroganan na giyangkaya lamba a bayabaw. Moyokit oto sa giyangkoto a kiyapakandadarpa iyo 18 a manga ongangn sa Ranaw sa ko 1640. O kiyapananawag o Balindog Besar a giyoto i pagampaganay a solotan a kiyagraran sa Ranaw isa ko 1640. Ka aya pagampaganay a grar sa Ranaw a miyanggrar tano a piparo o solotan sa Maguindanao na so solotan a Kudarat. Ikapito skaniyan a solotan sa Maguindanao. Na miyakaoma sa Ranaw na aya pagampaganay a inibgay iran a grar sa Ranaw o Balindog Besar na solotan a Diagaborolang. Giyoto i first sultan in Lanao. So kiyabaloy o Balindog Besar a solotan a Diagaborolang na tiyawag iyan so pito kataw a manga ongangn sa Ranaw. Na miyontod siran, masowara. Na pimbalaan iran so pat a mala i ingd sa Ranaw a kiyatatamanaan o bangnsa. Inimbalaan iran so 28 a manga ala i ingd sa Ranaw a mbabaya, odi na piyakambaya ko taritib, na go iran bo mbali so 15 a panoroganan sa Ranaw. Na imanto na giyangkaya mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala, apoy ka di rasul, giya pagari akn oto. Na aya dn kiyasabayan a giyangkaya minitpad na aya totolan on ko kapakadadarpa o minitpad sa giyangkoto a kiyapagopakat o pito, walo a manga ongangn sa Ranaw. Na sii sangkoto a masa na aya bo adn a papanok iyan a bolawan na giyangkaya minitpad. Oto. Na tig iyan a ibagak akn rkano a giyangkaya papanok ami a bolawan ka mbaling ako na aya katitotito niyan na skami a magariari na skami bo mlonson on sa ama ago ina ago giya maribo. Na di ako, a tig iyan, pkaraw maling o ba aya bo pkakowa sa panoroganan na skami a magari. Giyangkaya maribo ago giyangkaya minitpad. Kagiya so di malawang, paganay a karoma o ambobai, na so kiyawapat iyan na miyapangaroma paroman. So ami nam o sa Borokot. Na wata iran so apa sangkaya Borokot ago so digowa sa giyangkaya Bacolod. Maana giyangkaya pat a panoroganan sangkaya lamba a Baywao na kna ba mlonsolonson sa ama ago ina. Samanoto na tig iran a di ka kinggnat dato, o ba giyanan i pangni ngka na giyanan a skano a pat kataw a magariari na miyakakowa sa panoroganan. Na manoto. Tanodi niyo man a manga bangsa ko. Giyangkaya manga bangsa no sangkaya mala a Baywao, Ramay, Dedsiyan, aya bo miyakowa iran na solotan sa Ramay ago solotan sa Dedsiyan. Giyangkaya Sebangan, Sedepan a Masiyo. Na aya bo miyakowa iran na solotan sa Masiyo ago dato a kabogatan sa Masiyo. Giyangkaya Onayan, na aya bo miyakowa iran sa giyangkoto a kapakaasal iyan na solotan sa Botig, solotan sa Bayang, ago solotan sa Pagayawan. Na manoto, na giyangkaya Baloy na solotan sa Baloy. Na giyangkaya poon a Baywao, na aya bo miyakowa iran na giya Bansayan, giya Taporog. Tlo-tlo a miyakowa iran a panoroganan. Na kiyapatan on a giyangkaya pat a panoroganan sa giyangkaya lamba a Baywao. Ba rkano pphangasa giyangkaya moriyataw a giyangkaya minitpad. Sii ki ini a isa ka 14 ragon a idad iyan. Ino akn aya pagosayasaya. A di giya na kapmbantayan iyo bo aya sa YouTube. Na adn a plangkap ko langon a bangsa tano. Datar angkoto a osayan akn on na iyo, 14 ragon. Na tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala, na sakn na kna ba ako 14 ragon, a 41 ako. Baliktad a, aya mindod sa limo o Allah, na 14 ragon, na ska, malo pn na di kataterangan, na 41 ka dn. Na alhamdulillah, baloyin tano aya pniyatan tano a giyangkaya kiyapakatalingoma tano sii, a giyangkaya kiyandod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkaya mori tano a taw a si Isa Haji Rasul. Na baloy ilay o Allah subhanahu wa ta'ala a gonsi a mapakatanod tano niyan. Ay na o na mamikal tano sa andamanaya i giyangkaya kagagawii a kiyapakatotoona tano na kagagawii pn aya a o ba tano ba dn a ibarat na pnanotanodi. Kaya katitotito niyan na kiyalipatan man so manga ala a gawii tano. Apiya ba ka skano na examine imanto na di niyo khanto ka ino manga di mala a gawii imanto. Kaoto na man oto. Aya kala niyan a gawii na pagampaganay niyan a kagagawii ko Sha'ban. Subhanallah. Miyapoposa ki manga gari. Manga babay akn. So Rajab. Na imanto na pagampaganay a kagagawii nan sangkaya Sha'ban. Na miyalimod tano sa kalilimod a ta'ziyah. Kalilimod a di prinarinawan so giyanatan o mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya mbaloyin tano a rinarinaw tano, na aya kiyalimod tano, na giyangkaya Sha'ban, na giya so shahr lin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka so Rajab na shahrullah. Na giyangkaya Sha'ban na shahrun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na so Ramadan na shahrun li ummatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mano oto, giyoto i aya bayobayo ka saya na, Allahumma barik lana Rajab, wa barik lana Sha'ban, Allahumma ballighna Ramadan. Tanto a mala a ontong ko pitenggisaan a praotan iyan a giyangkai a pepenotolen tano a manga olan-olan. Ino tano oto giyangkai a Rajab na igira miyakapagimama ko na kapranoranon ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ito ka o ba niyan ampona. Ka giyangkoto a isosorat ko kaposan sa Suratul Baqarah na doa oto o Nabi sa kiyapakapagnong iran ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Pagosar tano sa manga basa, ibarat na mano pepakaontol so basa, ka kagiya sekatano sa lembabay ba on na ped tano den ko di paganadan sa basa. Miyakapagnong. Na so di on di kambitiyarai, kambitiyara, di on di kapmaanai, kapmbaton iron sa antonaa ini ba, liwanag, likasaw o manga ulama, ana aya katitotito niyan na makapembidabida kami den. Oto. Aya basa ko ron na miyakapagnong so Nabi ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya dalil sii na tatagoon ko sambayang tano a kiyagiraw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. At-tahiyatul mubarakatus salawatu wat tayyibatu lillah. Sii taman i siyalam o Nabi a tatagoon iyan on so Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatu wat tayyibatu lillah. Maana miyakapagnong siran, na giyangkoto a kapagnong na di taw oto kalikasawan ka ino piyakalowilowi a ba ta kalikasawi so margn a kakhabaton i taw on sa antonaa ini ba, tarjuma, odi na so kapmaana i taw on na pphakaokitn tano sa ongangn. Andang akn aya di mapagosay, aya bo a makatitimbang sangkaya doniya ko basa, ko kambaal sa bayobayo ka ko manga Arab na so taw sa Ranaw. Na aya mala na giyangkaya taw sa lembabayo. Ka kagiya giyangkanan man a Qur'an na pakaokit anan sa bayok, ka kagiya aya tiyoronan on a ummat na palaya dn pababayok. Giyangkoto a manga Arab, manga loks o Nabi sallallahu alaihi wasallam na palaya dn pababayok. Na initoron so Qur'an, na datar opama na ilaya ngka so Suratul Qaf. Suratul Qaf. Langon a kaposan o Suratul Qaf na Qaf. Giyoto i kiyapagibati-bati sa mimbaloy a pananaroon bayok so Qur'an ka an iyan na mapakapangibnar so manga Arab a mapiya i bayobayok so Allah subhanahu wa ta'ala a di siran. Apiya ba ko niyo ba na di masodig a tig iyan, miyaripit pman aya. Ogaid na di kabgay sa ibarat ka anta matanto ko ginawa ta, ostog sa riya giya na katitotito niyan aya. Ilaya niyo man angkoto a Suratu Bin-Nas. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Basa oto Arab, ogaid na pd ko manga surah min suwaril Qur'anil Karim. Aya kaposan iyan, odi na aya manga basa niyan na miraramig sa sin. Katawan iyo mambo a skano a taw sa giyangkaya lmbabay bo na pananaroon iyo. Pananaroon pn aya mangoda. Di akn dn aya kalipatan a sa ko mangoda ko na plalakaw ako na miyakapanik a giyangkoto a babo akn na inay ka di said. si Mokaran, babo ako ka, tig iyan a, mataan iyo ba na khaoma ngka roo a sangkanan a pnganakan ka. Na totolan ka on aya, amay ko nggnat ka. A tig iyan a babo akn oto a, ino ko na papasoto a di magapasapas, ka ppagapasen iyan a paskakantir oto, na margn makaapas, ka papaskan ko a paskakantir oto. Na mana ngaya basa Mranaw. Giyoto i di akn di katharo a sa giyangkaya miyaipos a Rajab na miyakapagnong so Nabi ago so Allah. Oto, miyokit a giyangkoto a Lailatul Isra wal Mi'raj. Na da tano dn a ma-celebrate ka di ari kalilipatan. Piyangaya gran imam na dn maka-Isra ko ba. Giyangkaya taw niyan oto kda sa kalipangadan iyan na da pananawag a. O, so Lailatul Isra wal Mi'raj. A giyoto so kiyapakapagnong o Allah ago so Nabi. Aya nan a oron na pitharo o Nabi, ka kagiya siyogo o Jibril alayhis salam, "Ya Rasulullah, na sii ako bo kto, sii ako bo ktaman. Na giyangkanan a darpa na ska bo i pakalaboon. Na salaman ka so Allah." Na aya salam a miyailay sa fiqhi, ati wata akn aya si Ustadh Faisal, na ndatar a kagiraw tano a tahiyatul mubarakatus salawatu wat tayyibatu lillah. Ago giyangkoto a kapanggiraw tano a tahiyatu lillah. Gowani na aya importante na at-tahiyatu lillah. Aya siyalam o Nabi na so Allah. Datar angkoto a miyaona. At-tahiyatul mubarakatus salawatu wat tayyibatu lillah. Giyangkaya isa a tahiyat tano, at-tahiyatu lillah was salawatu wat tayyibatu lillah. Na giyoto i katahiyat o, kna ba tano di pakasompa-sompa ta ka giyangkoto a katharo na katharo oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na so kiyapakapos iyan na miyakaneg sa sowara a poon ko Allah. Antonaa i sowara? "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Maana aya somimbag on na so Allah. Oman tano sambayang sonat, antaa ka fardo a sambayang na di tano di mi'raj. Ka so kiyasinambonga ko kiyapakapagnong o Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano mambo di kekakasokasoin. Kaoto. Na so kiyapakaneg sa sowara o Nabi sallallahu alaihi wasallam a poon ko Allah, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu." Na so matatago roo a manga malaikatur rahmah na pitharo iran mambo so, "Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin." So matatago roo a manga malaikat na tig iran a salam rkami mambo, na inpd tano iran ago so manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a manga salih. Na oriyan oto na migay sa amr so Allah subhanahu wa ta'ala ko intiro dn a kaadn iyan a pinikisaksian iyan on so kadato iyan nago so kababaloy a oripn o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Khapakay pn a, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Anda aya miyanggolawla? Ari manga soki, sii ko Rajab. Ha? Rajab. Sii ko ika-27 ko Rajab na miyanggolawla on aya a giyangkaya kiyapagnong o Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Oto. Na giyoto i opama na Takiken tano sa ginawa tano a aya osayan tano sii na miyakapagnong siran. Ogaid na soropaan a kiyapakapagilaya iran na kaloy sako. O ba ko rkano panotola antonaa i borod o Allah, na go antonaa i borod o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kiyapakapagnong iran ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Ay na, piyakaloyloy sa ki manga gari. Ha? Antawaa ako a panotolen aken so Allah. I so Allah na tanto niyan a piyakarinaya, "Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Miyatimbtimbl. A sakn a tig o Allah na di ako dn kiisa ibarat sa isa bo. Pamana dn a kiibaratan rakn. Da a saginda ko a tig o Allah subhanahu wa ta'ala na ino. Anda ko pakakowa sa ropaan a ba kna ropaan so Allah subhanahu wa ta'ala. Mintin tano dn a so kiyapaganada tano ko ihsan, aya kipapantag tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, di tano skaniyan kailay na pagilay tano niyan. Oto. Di tano skaniyan na kailay ko ba tano kamamasai, ogaid na skaniyan na mipmamasai tano niyan. Giyoto i kambibilangataw tano. Giyangkaya kiyapakatemotemo tano sii imanto a ta'ziyah na so Allah subhanahu wa ta'ala na aya pinakamaporo a pamamagayan iyan ko oripn iyan na kapatay. Allahu Akbar. Oway. Pira bo sktano a bobokln tano mamangni sa ba tano matay. Giyangkaya maana kapamangni angkoto a, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar." Kagiya i sisii sa Qur'an. Tlo timan a pangni tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, na bgan ka rakn so mapiya ko doniya. Na kna ba aya mapiya ko doniya na tamok. Ay, ino aya manga alay tamok sii na si ki Henry Sy, na sii aya nga ipkhasigi si Henry Sy a maitk i tamok. Di ngka ikhasigi a ginawa ngka ago siran oto a miyakalalaka i tamok. Basta Muslim ka na mas malaka i tamok. Ka aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atayil fajr khairum minad dunya wa ma fiha." Sadn sa makasambayang sa dowa rakaat a sonat ko da niyan pn kapakasambayang sa sobo, na pmbayadan on o Allah a mas mala a di giyangkaya doniya a rags dalm iyan. Doniya, every day. O, manggawii na doniya, doniya, doniya. Na aya nga inikhasigi a bo a tamok iyan na SM. Subhanallah. Oto. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a pphamangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Na pd on so kapakambowata sa salih. Datar a giyangkaya mindod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala, si Isa. Ino pn aya inisangay ko Nabiyullah Isa alayhis salam ka, antonaa ini ba? Aya mitoron na loks iyan na mapaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala ka, aya inibtho niyan on na isa ko dowa, pamana isa ko manga la a sogo o Allah subhanahu wa ta'ala, pd ko 25 a manga ala a rasul o Allah subhanahu wa ta'ala, ka inibtho ron na si Isa. Ngaran o Nabiyullah Isa alayhis salam. Na isa pa maana giyangkoto a "Rabbana atina fid dunya hasanah," na kapakambowata sa salih. Ka giyangkaya kapatay tano na aya bo a kalamba sa doniya ko record ka na sadaqah jariyah. "Idha mata ibnu Adam fanqati'u amaluhu illa bis salas," ya'ni sadaqatin jariyah, "wa ilmuhu yuntafi'u bihi, wa waladun salihun yad'u lahu. Muttafaqun alayh. Maana a anda i kapatay o isa rkano na miyatpd dn so koneksyon iyan ko doniya, inonta bo so tlo. Sadaqatun jariyah. Matag giyangkaya pinikikaniyor kami na oman i satiman on a bgas na sadaqah jariyah, aya kini a isa. Ha? Watay, apoy Haji Rasul. Na taman sa katatago iyan sa giyangkaya badan ami, ka kadiya so pangnngkn, na pd on so bitamina niyan na 40 days na matatago dn sa giyangkaya badan ta. Na giyangkaya kapnarga niyan sangkaya badan ami na pmbalasan on dn si isa sa giyangkaya kiyapaganaan iyo rkami. Kna ba bnar o ba da a balas angkaya inipaganaan iyo rkami. Aya tito na biyalasan on a giyangkoto a mindod sa limo o Allah taman sa di mati ko manga bago ami na pmbalasan on si isa. Ogaid na aya pman a kiyatharoa on o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sadaqatun jariyah. Aya makalelebi. Datar angkaya pangnngkn na aya lawan angkaya pangnngkn na o sii niyo tagoa so sadaka niyan ko jariyah. Datar opama angkaya manga madrasa, datar a giyangkaya masjid a di tano ron di kapiyapiya i mamintora. Na jariyah, ka kagiya dayon sa pakataman, kna ba datar a giya kati ko bago ami ko 40 gawii, na giyangkanan a kakhatago iyan ko masjid na taman sa pkaatago na a papanok na pmbalasan on dn so migay sa jariyah. Ikadowa na wa ilmuhu yuntafi'u bihi. So manga taw a adn a ilmo iyan a inipangndao niyan, datar skami. Agira ko ana, giyangkaya kiyakasoya rkano sii na aya katitotito niyan na gominaka ko taalim, kagiya anda i kapagilan iron, anda i makasisipat ako, kagiya so kiya-schedule ako a mbgay ako sa taalim a oman oriyan o Maghrib ko alongan a Jumaat ago alongan a Ahad na miyakasipat ako a da dn a pdowa. Ka di siran di maboradorad lomiyo sa masjid. Oto. Tig iyan a gominaka ko taalim ka miyakargrg na ngaya nga taalim a sakatago. Inikidi akn on na aya kataalim akn na kandoa. Na sii palagoy ka naman indodoa ka to. Kandoa. Di niyo to katawan angkoto a di akn man di kandoa na taalim oto. Ndaowan. Ndaowan oto. Ndaowan ka. Gira di ako di ndoaan na, gira asar na, pphanothol na si wal asr. Na ndao oto a, andamanaya i kaaona tano sa ginawa tano, sii ko kalalapis tano, na di akn oto di ndoa igira a salatul asr. Igira pman a salatul maghrib ago salatul subh, na di dn khada ko doa ko a giyangkoto a miyapanothol akn rkano a sadn sa adn a sakit iyan a sawan, adn a sakit iyan a nerbios, adn a sakit iyan a boklo, adn a sakit iyan a mala i bayadan, adn a sakit iyan a madakl a pskaton. Na igira a maghrib ago igira a subuh na di niyan pkalipati angkoto a doa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma a'udhu bika minal hammi wal hazan, wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal, wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl, wa a'udhu bika min ghalabatid dain wa qahrim minar rijal." Wana ba ina da kakabayadan. O tala ko ana pagaro ka. O manigit ka na khada angkoto a kababakhil ka. O nerbios ka na khada angkoto a nerbios ka. Bolong aya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, asar a khagabi kapita, na ipsompat tano ko doa tano a giyangkoto a di akn di ndoa. Oman na subuh ago oman na maghrib, na khada angkaya manga sakit tano. Na manoto. Ikadowa a hasanat sii ko doniya, na sktano a manga dato, na so kapakapangaroma sa imra'atun salihah. So kapakapangaroma sa bai a salihah. Oto. Ka kagiya so manga bai na siran i miyapayag so kapakatataya kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago miyapayag pn a pakatatayaan siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sii ko Hujjatul Wida' na tanto a marinayag a kiyapakalangkapa on o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kasiyapa ko manga bai. Na aya dn a maana a manga bai na sii ko kapatay o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na taman sa miyataman so niyawa niyan sa giyangkai a rarb iyan, na di niyan dn i mipagataat, ay manga dato, na pakatayaan iyo so manga karoma niyo. Hay manga dato, na siyapa niyo so manga bai. Giyoto i kapakatataya rkano o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So pman so Allah subhanahu wa ta'ala na paganay ron na adn a Suratun Nisa ko Qur'an, na da a Suratur Rijal. Sii sa Qur'an na piyanothol on dn o Allah subhanahu wa ta'ala a so manga bai na aamponan so manga doa iran. Ino giyangkaya tablig na pd a mabda i ati iyan na makalalakaw ka sa 40 gawii, na isa pman a ipagongit rka. Isa pman a di rka di imbiyat na nari a mirsab, lalakaw kano ki ahliyan ka sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka an ka makakowa sa padodoaan ka a pagamponan o Allah. A ino oto pagampona o Allah subhanahu wa ta'ala so doa o manga bai? Na aya katitotito niyan man ari na di tano pakabalas ko manga ina o manga wata tano. Oway, inimbawata i misis ka na lima kataw. Na miyakalima makaokit sa kapatay. Ka lomibagat iyan iyan. Na miyakasiyaw olan. Na di pakatakilid. Makatatalayang. Di makaprgo. Ka giyangkoto a kakamoo sa tiyan iyan ka tpngi nga man. Aya bo a kamoo na giyangkaya braso ngka. Mikamoo, lomibag. O ba ka tangga sa pamana si olan na kakamoo a lima ngka. Banda tig a di ako pndriver sa motor. Oto. Na si misis tano a apiya pn a manalongan na di mamipi, di maninindaan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na andamanaya i kapkharawa tano kiran manilg? Subhanallah. Giyoto i so Nabi sallallahu alaihi wasallam na taman sa miyakaoma so napas iyan sangkaya rarb iyan na pnggiraw dn, pnggiraw dn a ina o pakatayaan iyo. Ina o na siyapa niyo so manga bai rkano. Anda oto sabap? Na so Allah subhanahu wa ta'ala, na so Asiya, karoma o Firaun la'natullah alayh. Na aya doa o Asiya na tig iyan a, "Ya Allah, Rabbi ibni li indaka baytan fil jannah." Sii sa Qur'an. Kadnan akn, na apiya phatay ako na daan ka rakn daan a pakisirapn so walay akn ko sorga. Tig o Allah, amin. Da pn matay so Asiya na miyailay niyan daan so walay niyan sii ko sorga. Ino manga sogi ari a manga dato. Pakatayaan iyo so manga misis iyo ka pagaproben o Allah so doa iran. Iran ganat kano sa walay a miyailay ka miyakapagabdas na tig a, ina iran, ba ko ngka on lipati ko doa ngka o. Kaoto. Adi giyangkaya. Da nga pn poko si misis ka. Na miyakaosog-osog ka sangkaya manga coffee shop saya. So ana, da pn a inibali ngka o, mipansit ka. Komiyang ka sa puto. Komiyang ka sa patir. Na di ka di mamana sangkaya makaoma ka sa walay. Da kano na imbowat. Kaino ba oto a titineng ka niyan mambo. Giya i kapepegosaya ami ron a manga ulama a so manga ina o manga wata tano na pakatayaan tano. Giyangkanan a telo timan a pangni tano a isosorat ko Qur'an, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Na aya makaperpang sangkanan a hasanat sa doniya na so wata a salih ago so karoma a imra'atun salihah. Ay, pada pati. Pakatayan tano so manga bai rktano. Ka aya man a kiyapakaporo tano pn i ranggo ko Allah subhanahu wa ta'ala, na poon sa kagiya na karoma ngka. Ha? Sa makadadar pasi a da karoma niyan, na pangaroma ka na mapita o. Oway. So Abu Hanifa, rahmatullah alayh, na miyakadowa mabalo. Na di dn pn i sa walay, o di dn makawing. Iniiza on, Imam, tonaa di nga inipn i kapakikawing? Na tig iyan, aya pitharo o Nabi sallallahu alayhi wasallam na, "An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni." So a tig o Nabi sallallahu alayhi wasallam, so kapangaroma na sonat akn. Na so di niyan pnggalbkn so sonat akn, na di akn pgomatn. Wa tig iyan o masala a matay ako, a da a karoma ko, sa di ako pgomatn o Nabi. Ko, giyoto i pamana. Pitharo o Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Khairukum, khairukum min ahlihi, wa ana khairukum li ahli." Aya tig o Nabi a maporo rkano a idaradat a mu'min na so mapiya i adat sa misis iyan. Sii ba kano ipakapiya i adat sa misis ka, i da misis ka. Subhanallah. Da mipmasa nga sa patir. Apiya ki di tano di patir sangkaya mimbalabalakan na lalapet ka on mambo sa rk iyan. Wa ana khairukum min ahli. Tig o Nabi ka sakn i mapiya rkano i kakekaroma, a tig o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na otang na loob, a tig o Tagalog, sii ko manga misis tano. A miyakaporo tano i daradat ko manga mu'min, sabap sa kagiya na misis ka. Na opama mambo si misis ka na imra'atun salihah, na khapakay a giya bo a kapmbaling ka na pkasorga ka. Ka kagiya di niyo di mambagian a giyangkoto a balas, a di na tonan ka on a balas, katawan iyo. Giya bo a giyangkoto a kapakasalama iyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya umma Muhammad. Ha? Na miyakalk ka mambo. Wa alaikumussalam ya aba Muhammad. Na makasising ka. Na katawan iyan antonaa i miyakowa niyo balas a dowa kataw. Giya bo a kapakasisinga iyo na datar kano miyanambayang sa 100 ka rakaat a sunnat a sambayang. Subhanallah. Oway aki. Ino giyangkaya mambo a manga bai na pagnaw kano so mambo taw. Ka kasila mambo, maawid sa patir, maawid sa poto, maawid sa hatki ka. Na asar a makasalama kano piyapiya, 100 rakaat a miyakowa niyo. Subhanallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ikadowa oto a pangni a misosorat sa Qur'an. Wa fil akhirati hasanah. Antonaa angkoto a pphangnin tano a hasanah, na giyoto so sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pkatong ka imanto sa pakapipiya niyan a ginawa niyan, na peso, mababa sa alongan na niyan mapamangni ko Allah, pakasorga ako. Kalipatan iyan. Kaya bo tatanon iyan, ya Allah, pakibayad ngka rakn a motor akn aya. Ya Allah, pakibayad ngka rakn a giya, pakibayad ngka rakn aya. Na di na sorga. Subhanallah. Aya kinakinanglan. Na di tano dn na pelepasan ko manga doa tano, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ka giyangkoto a akhirat a hasanat, na bima'na aya pphamangnin tano na so sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na manoto. Sa manoto na telo timan a pangni tano. Ikatelo na wa qina adhaban nar. Ya Allah. Di ami dn kalaw so naraka. Di ami dn kalaw so naraka. Giyanan i di tano dn plepasan a doa. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kagabi kapita, pkatorog ta, makanaw ta na aya mapipikir ta, ya Allah, na bgan ka rakn so hasanat sa doniya, bgan ka rakn so hasanat sii ko alongan a hari kiyama, ya Allah, sakn, ina manga wata akn aya, giyangkaya manga wata akn na pitharo ka rkami, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Di tano aki di marondaronda ko Allah. Apiya giyangkaya maana kadoa na adn pn mambo a kaparondaronda. Ka giyangkaya kapagiskwila sa basa, na adn a basa, disima, pamana basa a, aya kiplapiyat na datar dn sa kababasa, pamana oway. Na mbida man so kaoway a pkararangitan ka. Oway aki! Lagid oto na kna ba oto kami oway ka pkararangitan ka. Na oto. Lagid oto na oway. Ogaid na pkararangitan ka pn. Oway aki! Na pkan'g ka sa di doa, pkararangitan ka. Ino tano i di pakaraw marondaronda ko Allah. Igira di tano di doa na ari kabogatan. Na ino, o mapiya ka i kaplogo na di ka di prondarondan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka so Allah subhanahu wa ta'ala na pkainonoan ko manga taw a madirondanan. Di rondan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto, insha Allahu ta'ala, na giyangkaya kiyapakambabaratamowa tano na isa ini a mala a ontong a mapiya ka kagiya imanto na first night, paganay niyan a kagagawii sangkaya Sha'ban. Na tadman di ripatan, sasapolo imanto ago lima gawii na pkatalingoma so nisfu Sha'ban. Nisfu Sha'ban, so lmba kano Sha'ban a ika-15. Giyanan i gawii a free a kimbgan on o Allah subhanahu wa ta'ala ko pammbgan iyan. Basta Muslim ka. Na antonaa i imbgay o Allah subhanahu wa ta'ala ko nisfu Sha'ban? Na langon a miyandosa tano, maito mala na iprila iyan. Aya bo a di prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala amay ko nisfu Sha'ban na so manga taw a adn a itotolak iyan a tonganay niyan. Sa imanto na trainingan tano, bilangan nga di nga mitotolak ka, si daaning ka, si kowata ka, si laking ka, sktano mambo na si idas ka, si magaring ka, na itotolak ka. Giyangkai ingd tano na totolaka tano. Oway ka, pndapati nga man a magingd tano na miyakadakadakl a tototolaka saya. Ka isa tano ka masgit na di tano pkomokomos. Subhanallah. Na aya bo a di prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya nisfu Sha'ban na pd on so manga taw a adn a itotolak iyan a tonganay niyan. Subhanallah. Ikadowa di prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya nisfu Sha'ban na so manga taw a di manakoto. Panakoto niyan so Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi min zalik. Training tano, di tano pkhalowis ko kipapantagn tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mabaloy ka, aya kapakagdgd iyan sa Qur'an a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun." Aya bo a kiyabgay akn rka sa niyawa na angka mabaloy a oripn akn. Oto, oripn akn. Na aya maana oripn na palaya dn kagira oway. Oway. Oway dn. Di ako dn sangkaya Allah. Oto. Na trainingan tano a langon a pkneg tano sii ko manga ulama tano. Alhamdulillah ka taya manga ulama tano, giyangkaya Grand Imam, sii kini a Ustadh Faisal, Madakl angkaya manga wata akn simanto a kisalono a manga ulama. Insha Allahu Ta'ala na pangnin akn ko Allah a ba dn a pkhamboay siran, mataktak a giyangkaya manga katao iran, mitnan iran rkano mambo a manga loks iran. Ka ino sakn a loks iran na, ino, aya bo a di akn di pnayawnayawon, na orinarina o soig, na pngganatan akn a giyangkaya doniya. Allahu Akbar. Anda oto sabap? Na aya katitotito niyan na miyaolay ako dn a ulama. Na sii pman kisanggolay so atas tanggongan sangkaya manga wata akn a manga ulama. Na insha Allahu Ta'ala, na so manga ulama na miyatharo angkaya gr i imam a manga warasatul anbiya wal mursalin. Siran pn i matatago sii ko Qur'an, "Innama yakhshallahu min ibadihi al-ulama." Mataan-mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, aya kiilayan ko kalk paratiyaya sii rakn a Allah subhanahu wa ta'ala na so manga ulama akn. Aya totolan sii na amay ko pngokom so Allah subhanahu wa ta'ala na so manga ulama iyan na pphakatindg iyan, na ri ulama. Di ka dn mambo pakatorog sa giyangkaya di nga di kapamitoani sangkaya manga taw. Na katanang ka na makokokokokaw a manga pagtaw. Na panarompongan ka na sadn sa khakilalan ko a makapay ka niyan. Ay pandapat iyo, khapayin ako niyo. Beben i gira so miyagatan a ptalikod kano bn. Kaoto. Na sadn sa makilala ngka sa giyangkanan a makokokokaw a sangkaya kapangokom akn, na di siran gakoko, pakaonotan ka ko sorga. Subhanallah. Ay pandapat iyo, pamagonota tano ko sorga. Insha Allahu Ta'ala, na pagimaman akn skano sa giyangkaya wata tano a si Isa, apo angkoto a pagari akn a si Kadi Rasol, na mabaloy skaniyan a pd ko manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkoto a kobor iyan a pmbaloy a rawda min riyadil jannah, na ago pakapanarosn o Allah subhanahu wa ta'ala ko Jannatul Firdaus, a sktano dn i makasiringsiringan sii ko Jannatul Firdaus, mipagpda tano so manga loks tano, na ago mipagpda tano so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Kadnan ami, a inikalimod ami giyangkaya oripn ka a kangodaan. Moriyataw a giyangkaya manga bangsa mi a si Isa, apo a giyangkoto a pagari akn a si Hajar Rasul. Kadnan ami, ya Allah, baloy angka so kobor iyan rawdah min riyadil jannah. Kadnan ami, pakapanarosan ka ko Jannatul Firdaus. Giyangkaya giyanatan iyan a manga lokas iyan, minikolobk iran, ya Allah, so mapait, ya Rabbal Alamin, a rata a ginawa. Sambi ka kiran, Kadnan ami, aya isambi ka kiran on na mas mapiya go rila sa giyangkaya bori ran a taw a si Isa. Baloy aka ini ndawan sii kiran a mbatabata. Makatiyolin so da pn a tiyolin piyapiya, makapananamoran siran rka, ya Rabbal Alamin. Giyangkaya ingd ami a Dato Ismail, Kadnan ami, na angkatan ka on so manga tiyoba ka. Aya pakatanang ka sii na so ranon ka giyagaw ngka, ya Rabbal Alamin. Allahumma barik lana Rajab. Allahumma barik lana Sha'ban. Allahumma ballighna Ramadan. So pphangasa-sakit rkami a mangingd, pamangabagr angka siran, an ami siran mipagpda ko kapagamal ami sangkaya Ramadan. Ya Allah, so pkikowaan ka rkami sa manga niyawa. Aya pakatodan ka on na so manga ulama, an ami siran madoyog, misabot ami so maporo a ngaran ka. La ilaha illallah. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.